Selamat datang di channel Cekikikan Minang. Jo, hari ini kita akan menyaksikan cerita berjudul Rancak Tapi Alun Berjodoh. Yantina, alah umur 28 tahun kini. Banyaklah orang dan mau suang, tapi jangan kau terima. Apa sebenarnya nan kau cari? Ndak tahu, Mak. Ambo pun bingung. Ado senan mau suang, tapi ambo rasa balon cocok. Anak Datuk Malin dari Pariangan tu dek bana? Bapaknya Datuk, induknya nenek Apasa, sarjana puluh anaknya, karajo di Padang. Iyo, Mak, tapi ambo ndak merasa cocok. Kok bawota kayaknya sok tahu bana, sok tinggi. Lah, nan dari Bukit Tinggi itu dosen katanya. Nyobai, Mak, tapi sifatnya lain bana sama ambo. Ambo suka aktif, nyo suka diam ndak nyambung. Uni Rahma sambil menyilang. Adikku mungkin menunggu pangeran nan turun dari langit kali yo. Yanti, jangan mengejek Uni. Ambo cuma ndak mau tata gesa. Kok salah pilih, balik ari ambo nan sangsaro. Nah, Sobat Cekikian Minang, itulah cerita Rancak Tapi Alun Berjodoh hariko. Jangan lupa like, komen, dan subscribe yo. Terima kasih ya lama nonton sampai habis. Sampai bata muak lagi di cerita sataruinyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.